Nyob zoo yom. Tam sim no kuv nyob saum ntoo na, siab kawg. Tus phooj ywg tsis tau paub koj npe thiab yom, tsis nco qab koj lub npe YouTube thiab. Koj li koj lub no, yawg Nai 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 no yom. Kob kawg tswv yim li lawm. Kuv ua tau 200 fais tav xu lawm tiam sis mas tsis paub đuổi no yom. Xyov đuổi xyov tias yuav mus qhov twg mus đuổi seb đuổi puas tau 10 txheeb li koj hais no na yom. Ces cas đuổi tsis tau kiag li. Koj ua kwv lossis ua tij koj rov qhia ib zaj tuaj thiab. Kuv xav đuổi thiab. Kuv ua tau li ntawd lawm kuv xav đuổi kawg tiam sis mas ua li cas los đuổi tsis tau kiag na. Xav kom koj ua tij lossis ua kwv koj qhia ib zaj mus đuổi cov ko tuaj rau kuv na yom. Thiab zoo li cas los koj qhia kom tag tuaj rau kuv na yom. Kuv txais tos kuv xav yuav qhov ntawd coj los đuổi seb đuổi puas tau no na yom. Tsis muaj khwv nyiaj ces khwv tsis tau nyiaj li. Koj ua tij lossis yog ua kwv koj ho qhia ib zaj daws luaj đuổi cov niag xu ko mus ua đuổi tiền 10 txheeb 10 txheeb na yom, yog koj hais na yom. Yog koj qhia tau no koj qhia ib zaj tuaj rau kuv, kuv xav đuổi seb đuổi puas yuav tau no na yom. Thaum twg yus đuổi tau ne, ib yam li yus đuổi tau es lawv puas nqa nyiaj tuaj rau yus na los yog nyob hauv yus tài khoản na yom. Koj qhia li no tuaj huv rau kuv na yom. Yus đuổi tau, yus đuổi thèm los yog đuổi nyiaj los tej ko kuj pom qhov đuổi thèm tiam sis mas đuổi thèm mas ho tes txawv txawv li na yom. Kuv đuổi tsis tau qhov ntawd kiag mas koj tij lossis ua kwv koj qhia ib zaj tuaj rau kuv, kuv xav đuổi thiab na yom. Qhov yus đuổi tau ntawd yus mus nqa pem ngân hàng los yog yus mus đầu ua tuaj rau ntawm hauv yus lub tài khoản los yog li cas no yom. Muaj qhov rút tiền no yom, tiam sis kuv kov tsis pom li cas li qhov koj qhia qhov koj đuổi na yom. Koj pab qhia, koj qhia ib zaj tuaj rau kuv thiab na yom. Saum ntoo pw saum ntoo xwb, tsis zoo pw kiag li. Koj pab qhia ib zaj tuaj rau kuv na. Tus tij laug lossis tus kwv na yom, koj kuj tau zoo kawg lawm thiab, koj kuj qhia tau zoo kawg thiab. Kuv pom koj ib zaj koj qhia koj tias koj rút tau 4 triệu suab no na yom. Mas kuv xav ua yam li koj thiab, tsis muaj nyiaj siv, txawm tau me me los tsuas yog yus tau qhov roj tsheb thiab yus tau daim thẻ nag maiv lossis li cas lawm ces kuj yeej tau na yom. Li ntawd los ib hnub no yus tsis tau kiag, yus tau 10 txheeb 20 txheeb los kuj tag heev na yom, teeb siv li na yom. Koj tij koj qhia ib zaj đuổi cov ko tuaj rau kuv na, kuv txais tos huv tib si na. Koj qhia tuaj vim rau qhov kuv nyuam qhuav siv thaum kuv pom koj cov movie koj qhia ko hab na yom, kuv nyuam qhuav siv thaum ko hab na yom. Kuv siv muaj li ib lub hlis lawm, kuv nyuam qhuav siv tau, kuv tsis kov tsheej hnub na yom, kuv tsis muaj mam thiab na, kuv mus cuag mam xwb na yom. Thiab tej thaum ces muaj nyiaj hauv ces thiaj đăng ký 3 txheeb lossis 10 txheeb li thiab na yom. Kov ib zaug, koj tij koj tso ib zaj ntawd tuaj rau kuv, kuv xav tau ntawm qhov mus đuổi cov nyiaj ntawd na yom. Yog li koj twb ua tau lawm cas kuv koj yeej tau koj qhia tuaj cas kuv koj yeej ua tau lawm. Yog koj ua tau lawm no koj qhia qhov đuổi ntawd nws nyob qhov twg mus li cas rau mus li cas rau hauv mas thiaj mus đuổi tau, thov koj qhia kuv na yom. Kuv hnov koj tias ib zaj koj hais tias sau yus tus số máy số điện thoại no yom, rau hauv mas nws thiaj kav ntev no, yus sau yus tus số điện thoại rau sau li cas mus thiab yom. Kuv kết nối hauv tài khoản Facebook xwb na yom. Li ntawd puas kav puas tsawg xyoo thiab puas kav ntev puas kav ib txhis na yom? Kuv xav tau raws li koj hais koj thiab tiam sis mas koj hais kuj yog kawg, tiam sis yus ruam na yom, yus tsis paub kov na yom. Koj qhia ib zaj tuaj rau kuv na yom, qhia ob zaj los sis li koj tuaj rau kuv na yom. Kuv xav saib thiab kuv xav xyaum mus kov tej koj qhia ko na yom. Nyob zoo yom, kuv muaj li no ntsib koj xwb yom. Yog koj pom no, koj pom kuv zaj movie no, cov lus kuv hais koj no, yog koj ua sai sai tau tuaj rau kuv na yom. Xav yuav sai li sai tau thiab na yom. Nyob zoo na.